Pemuda Islam Kalimantan Selatan wan Forum Rakyat Peduli Bangsa wan Negara Kalimantan Selatan kembali menggelar Festival Gema Takbir memeriahkan malam Lebaran Idul Fitri 1 Syawal 1439 Hijriah di depan Masjid Raya Sabilal Muhtadin, Banjarmasin Tengah, nang diikuti sekitar 150 peserta dari seluruh elemen warga Banjarmasin wan sekitarnya. Pemuda Islam Kalimantan Selatan wan Forum Rakyat Peduli Bangsa wan Negara Kalimantan Selatan kembali menggelar Festival Gema Takbir memeriahkan malam Lebaran Idul Fitri 1 Syawal 1439 Hijriah di depan Masjid Raya Sabilal Muhtadin, Banjarmasin Tengah. Peserta Gema Takbir pun sudah berdatangan sehabis sholat maghrib wan memarkir kendaraannya di sepanjang Jalan Sudirman, Banjarmasin, malam Jumat 14 Juni 2018. Sejumlah anggota kepolisian, TNI, wan anggota ormas pun terlihat melakukan pengamanan pada gelaran yang diikuti sekitar 150 peserta dari seluruh elemen warga Banjarmasin wan sekitarnya ini. Sebelum melepas Festival Gema Takbir, Gubernur Kalimantan Selatan Sahbiri Nur sangat mendukung acara Gema Takbir wan berharap bisa terus berlangsung di tahun mendatang. Sahbiri Nur pun mengingatkan warga Kalimantan Selatan untuk terus menjaga keamanan wan ketertiban. Dan mudah-mudahan pada Ramadan tahun yang akan datang kita dipertemukan lagi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak dan Ibu hadirin sekalian yang berbahagia, kegiatan Gema Takbir ini saya sungguh sangat mendukung sekali, dan mudah-mudahan kegiatan yang sudah 18 tahun ini terus akan berlanjut dalam rangka kita mengagungkan asma Allah, mengagungkan kebesaran Sang Maha Pencipta. Bapak dan Ibu hadirin sekalian yang berbahagia, nyaman-nyamannya makan ketupat, makan ketupat di hari Lebaran. Amun ulun kada sempat mendapat, maaf lahir batin ulun ucapkan. Tiga, dua, satu. Ketua Pelaksana Dinjaya wetakoni Prima TV memadahakan, Festival Gema Takbir ini merupakan agenda tahunan nang selalu diadakan saban malam Lebaran Idul Fitri. Acara Gema Takbir nang sudah terlaksana hingga 18 tahun ini, ujar Dinjaya, pesertanya kada hanya dari Banjarmasin, namun ada nang berasal dari kabupaten wan kota di Kalimantan Selatan. Panitia pun, ujar Dinjaya, menyediakan 16 hadiah menarik dengan total hadiah sebesar 50 juta rupiah. Alhamdulillah, pelaksanaan acara Festival Gema Takbir di 1439 Hijriah ini luar biasa, anugerah Allah, sangat banyak pesertanya. Karena apa? Karena mungkin mereka-mereka merayakan kemenangan ini, antusias mereka luar biasa juga. Nah, oleh karena itu, alhamdulillah juga hadiah-hadiah yang kami sediakan total 50 juta, kalau kemarin cuma 25, ini juga dua kali lipat dari tahun yang telah lalu. Dan harapan kita, alhamdulillah, koordinasi dengan pemerintah provinsi juga berjalan dengan bagus, sehingga terlaksana acara ini dengan sukses. Kegiatan ini jua dihadiri Kapolda, Danrem, Sekdaprov Kalimantan Selatan, wan Kakanwil Kemenag Kalimantan Selatan.